Подиже вишню, славу вишню!
Evo sad sam uzeo kameru od ženog rođaka, u mene mali, ostao da nešto ima za opštinu, da sinoć zovu da se snima. Eno i Nenada ovo. Ajde uzmi kosu da te snimi, da kosiš jebenja. Kasnije ćemo, pa bude kosće. Какие год пришла, Оля, дай мне.
Ja samo vidim da za ferom ne trebaju maka se raditi. Samo za tebe maka se ne trebaju raditi. Svaka ti čast, ej. Fero briše i sve redom. Ne trebaju maka se. Vrisni, Drago, prvic. Prošle godine mu žena daje pare, on je vraća. I ove godine, čija žena Boga? Jes. Ovo mora ići na internet, bre, se zna ko šta radi. Srpski vođo što vode sapala, što vode Ništa, hvala ti. Kakvi?
Evo Neše, vidiš, on zadnji ostao radi, Bog te, evo. Jedno me krepet jebe. Pa jes. Ja ti trava, osim ko sam ovdje bio. Uzimo to neko ukrštanje. A ovo je pšenicu, klasi kao ražiti, nastavno, ali okućeno. Ja mislim da da kosi ranije. Ma ne mora, što mora? Pa svi su prilazili nekako. Sad čekaj. Kad budemo kočili, neko on opkosi oko svoji, ne mora niđe manati. Samo da ujedno uradi. Evo vidiš on prvo. Se spasi kralj i ubica, viknu masa iz jednoga glasa. A Kerim ti ispod pomasuju, kad ispuni svetu dužnu svoju i sagrada u sudskoj dvorani, nekoliko advokata brani, što su ovdje došli iz daleka, a u društvu guberine velika. Kolega Legzi lakše zna. Nije se ni javio, ništa nije rekao, otišao je mladić i zavod ga traži, a dogovor stari sad više ne važi. Udaraju žare, goci.
Pa nek šiša ovog cijele. Pa nek se šiša. Nek se šiša ovo, eto. A ja? Pa nek šiša kako god hoće. Ujutro će Miko donijeti kasete prije nešto pođe da snima. Moramo oba dvije svadbe raditi. A niste, znaš. Ajde. Ne volite kući. Idite prije, da ostavimo još lepku, kasnije dugo nam ostati. Već malo mi neprijatno, što sam otkasnije. Ništa, dobro, isto kod nas kući. Kad došao... Od crkva peš ispričam. Dobi ga tu, kad dođu ljudi kod ajto kuća, oni ljudi koji nikad neće ni kaže, evo 60 mora, da nisu, od 60 mora ako pizna, odeš popije piće, da vidiš. Sjedi, sjedi. Uzmi dvije. Znaš šta će Zoka ovdje što ti kaže? Ja? Hoće korpu jednom zapravo, korpu pozadi. Ja? Ja bi neće ni Milića zajebavat, neće niko. Niko svima normate kad je stacija. Pa jes. Sve mi radi na nju, ali nema tablice jebika. Znaš. To je. I nismo nikad zastavili. Hvala vam gosti, radnici i ne volim svi da se ostali. pečaš. Pa dobro, ja. Osvjetljenje, što svjetla, sve Na trudu koji se ali potrudio. sutra kaže nema tablice. Znam. A korpu digne ima rotacijalno. Sa srećom. Ja. Sad moraš rotacijalno imati. Imam, to ne Dogodine ako Bog da ovako zaseli i da provedemo ja već sve da ti radi, kad vodiš teret moraš uključiti. Ja. Evo njeno, jes. Jerkić izbara. Izbara. To Miloš pokojni Jerkić. Ko nam fali od Draga? Znaš kako je Miloš Štepan, pokojni Miloš Jerkić. Anita ćemo. Zroka, Sad komad odvali, meti tu i meti Amo na mogu kaj vruće, evo, dio. pa šta nam je ljudi? Vruće je to te. A ne mreš gopat. Ma i valja dok je vruće. A eto uzma, sjesti sebi. Sjeci jedi. Ja. Sad će donijeti od ozga Pa neće se uladiti. tanjire pone. Po šukom da vjerujem. Evo. Nekad dok donesu peru, nekad. Čovjeko ima zube, brate, mora. A ja. Daj, neće, on ima zalijepio. Zalijepio sve njih. Sjetio se viče mesa i čudica što viče od njega. On sam može da radi. Ko? Čekaj, Žorane. Kamo ti? A evo, kasnije kad počnu jes onda. Bez noža. Može sad raditi. Radi, ja. A ja. Ovo je posao Amberija. Ovo je kao Amberija. Ao sam ja. Nera Jerkić, Jerkić. Evo narode. Ja, mogla si one veće. Šta će im tanjirima, evo. Neka se ajde, nema veze, šta je, pona joj. Evo najviše, ajde. Ba, velika ona limana. Dobro je, nije bitno, valja, daj. Žena satara. Već tako. Satara. Tu je reći Slavko je. Slavko. Ja. A ču se kaže, dva momče neka pjevaju kaže. Ali brzo. Ovo ti si malo onako je. Ovo je rijetko. Ovo za tebe. Reći, jedno četnik da... Ne. A ovo je rijetko sve. Je odbio. Ovako serviranje. A skini ti to dobro kad si ideš. Ona nešto. Oci daje ne uroci.
Ja mogu. Evo, ošla je Stojanka, mogu bi sad. Ja sam mogu. Sad ćemo od svugde. Olja, vozi. A sve on plani. Nema više trpko. On je galantan. Pod prorok. Rad neće, ali para mu stvarno nije žao. Ali rad neće da ga jebe. Čekaj, Ko neće Slavko, pričamo mi nešto jedni. Pa pitaj Slavke, evo. Mi njemu nije žao. Evo to. Pa evo Slavke, bala, mi smo radili svaka nama časti. Sama je nesreća se desila u Brčkom, izgorjemo na Ašo, onaj trofejni put. To je. To jedeš, ovo jedeš, imaš. To bi sad snimio Zoran da pokažemo da je put urađen, Ašo nije izderan. Gdje? Vidiška ne treba, evo nekole vidiška. Kakav je ono na Šopiću imao kad smo put. Eto tamo. I šteta što je izgorio u Brčkom. Da sad Zoran snimi i da smo put u Barama nasuli 3 puta, a Ašo nije izderan imalo. A u Brčkom? Ovaj noć kad nosiš sve drži, nemoj. Jedi rukama jebe. Pa neka. A sad njega se utio u Brčku i opet ga vraćali, jebo. Pa čuješ, sad odno pričam, sigurno jedno 5-6 hiljada maraka izgorilo što moji, što Ljiljini, Biljani. A gdje u Boga? U Brčkom boli. A u gdje? Spala im se Kad kuća. je, nije kuća. Kako je tvoje ime, to je tam? Novo. Da, ja. Malo poradajmo, nešto prekida. Neka ima malo. Jelo panke iz panke iz ulje jelo panke iz panke iz Da ti kaže, Nenad, malo je sramota što trpio. Nije. Ipak... Nije, Sramota, nevjesta umrla. nije nek Bog, ali nema Boga, ja kažem, ali nije sramota. Nije. On izgovorio, Nije. ja izgovorio. Neka se, ali nije sramota. Mi moramo i da... Sam moramo sida znamo. Pod brojem... Kaj ne hoću, i ne hoću znao ugrivće jebo. Majko, ko se opadaju, ko se opadaju. Ja li pred smrti ili pred udaju, Pero, jesi se sad uvidio? Otišla je Stojanka i Slavko more pivu. Dobro, pio nije pio. To kad smo došli na pio. Meni je žao što nije došao snimao ono dole malo u koncertve jemo. Niko nije... Nemoj mi snimati u uniformu, Moći igrati. Željeno.
Boga mi, to je... Poterija na tvome prozoru, Gdje se Haro obradovao, pozdravljen. Kaže neke nešto. Registra dođe. Zajebava. Nije četo sad, jel? Zajebava. Ko jebo mu? Ko će duže? Pa pozdravio Haro Nenada kaj je obradovao se zove Smrki. Haro, onaj bolan. Što ima prodavnicu. Gdje se nama skreće. Laže. Djeta mu radi. Jes rekao da je Nenad. Aha. Pa viš kako mu je piju poslije. Ko dolaze? I tada se mi seksualno kaže, tebi sam bila rekla da se nikad viš muško namjer neće popiti. I? A ne mogu Da je odro, kaže, da se nikad muško namjer više i popiti. Pa nije se i popilo možda. Pa bio sam odmah, bio. Otko znaš? Odro, kaže, vidiš sad, tebe sam, kaže, pogledam svoju riječ. I? Jebo, maj. Odro, rekla sam da nikad se... Pa vjerujem ja njemu, ali ona pogazila svoje riječi. Jaka riječ bila. A valjda je oprilo nešto. Pa 10 godina je s neki na divlje živjela, divala djece, a drugi je neki trpio i rodila je dijete, ali nije ga htjela ni pogledat. Ma loži. Ona tako se i tu priču od Končke je čuo, uzeo je fond njezi braća. Htjela da se uvali, zato. Ima jedna udovica uvali dobra tamo, ne znam, nije na to uvali. Ima i ko hoće. Iz Krupe već otle, sjela je sa Budom Zirjevicom tamo. Crna, i... Za podnići sve što. Samo uveće. Samo uveće da te sutra jaže kopamo. Kaseta da prekine nešto. Evo kako peje, evo kako peje. E sad ćemo jednu mog rođenje. Slav napor. Igvanski restorane poznajem ti To je njegova kad popija pjesma. Nešto slabo danas pije. Picelu trojku, vitra vitruj, a vitar u šumare izvuče i odmah skače. Jesmo htjeli da vršili, nisu? Iza stola. Kuć, da vršili. To se iće nije ovo, jel? Još mu struju. Čića ili Levija, šta je bala? Ajde, sjedi, popij jedno i jedno. Oni su napravili još nešto radili,
Paradajz? Je, pa morali smo, jebi ga, nema za sutra više. Nisi drago, moram naći za tovar, jer posljedno da tugan jebu. Pa nema za sutra nije Nešto svoje sve zaboravio, sve zaboravio, ja sam svoje sve zaboravio, sve zaboravio. Aferi, momci, aferi. Mogu li pod momka? Pa nije, pa ljud. Što si zelenovato, zeleno levadoj. Suči makazano. Makasano. Cura, ko si od svoda nosi, Jedan ja sam još mlađi, a? Pa da smo kakve poveli večera. Ruža, gledam sumjeranu, a sad mesto beli ruža, gledam sumjeranu. A Emina? Emina. Pjesnik, umrla Emina, osta samo pusta, mašta odija svida. Umro stari pjesnik, umrla Emina, osta samo pusta, mašta odija svida. Jel ti to svima? Srce zavipa me, zaboravit pa me Teško sebe zaboraviti. Dobro je. Mlada gora je zelena, gora je
to je malo.